Allez, on va trouver une petite commande chez nous. Un petit colis que je me suis fait pour la perche. Alors là-dedans, qu'est-ce qu'il y a? Je sais pas de couteau son nom. On va faire ça. Allez hop. Alors là-dedans, qu'est-ce qu'il y a? Il y a des petites TP Nedrig. Putain, un si gros carton pour ça. Ensuite, le prochain truc qu'on chope, c'est quoi? Ah, c'est des petites créatures. Alors, attention. Ça ressemble. Ah oui, ça c'est pour justement pour le Nedrig. Et pour le drop aussi. Voilà. Des tubes. Mais tiens, il y en a un qui est sorti, c'est quoi ça? Ça doit être un des Spintail. Alors attention, un micro Spintail. Chevenne, perche. Alors, prochaine. Ah oui, encore des petites créatures, mais dans une autre couleur. Alors, qu'est-ce qu'on a là-dedans? De leur gobi. Ceux-là, par contre, ils vont venir avec moi après. Là-dedans, encore une petite créature. Cette fois, je ne vais pas l'ouvrir. Allez, encore un petit Spintail, mais cette fois en Fire Tiger. C'est bien du petit comme ça. Des petits verres pour le drop. Putain, ils sont... Ensuite, qu'est-ce qu'on a là? Ah, ça c'est pour le Nedrig aussi, justement. C'est des petites créatures. Ça, à mon avis, ça peut marcher pas mal. Ah, qui m'y touche pas. Alors, hop, qu'est-ce qu'on a encore? Encore un Spintail. Celui-là un peu plus gros. Mais toujours de petite taille. Là, larve de libellule en plusieurs couleurs. Bon, c'est histoire de voir comment. Attention, ça. Oh, des petits chats en différentes couleurs. Comme ça, j'en manquerai pas. Attention, les tantas. Des imitations de tantas, différentes couleurs. Ça, je prends avec ici. Les tout petits tantas.
11. Ils sont pas terribles ceux-là par contre, j'ai l'impression. Attention, qu'est-ce qu'on a là? Là, ça doit être les TP Nedrigan 10 grammes. Non. Poisson nageur. Là, c'est les TP par contre. Ah, la boîte est cassée. D'accord. TP Nedrigan 10 grammes. On va essayer de monter des leurres un petit peu plus gros. Mais bon, la boîte est cassée. Et c'est fini.